Tuncay Kaptan. Evet, ben onlara bakacaktım. Ses efekti mi onlar? Ne onlar? Dur hatta şimdi bakayım. Sonra da Evim Şahan'ı izleyelim. Yayın koptu ya. Ben yayının kaç dakika olduğunu bilmeyeceğim büyük ihtimalle. Yanlışlıkla sabaha kadar yayın yaparsam beni uyarsana Sena. Sonra ölüyorum. Yapayım mı? Mesela. Bakalım bir efektler zip. Oğlum efektler zip. Ne oluyor lan? Deli kendi. Gel. Oğlum bu... Dur bekle. Bunlar çok komik geliyor. Dur bakalım. Ne attım bana? Efektler zip. Efektler. Bırak pişirsin abi. Sena ablama şu kostümü giysin. Şagana göre Fox. Sena ablama şu kostümü giysin. Ha, maşuk kostümü. Arkadaşlar önümüzde yeni bir dönem var. Önümüzde yeni bir dönem var. İçerik ve şey açısından. Derse gittik amına koyayım. Oğlum ben bu sesleri ne yapayım? Bunları attım da. Bana niye default twerk müziği attın? Emre. Oğlum pişirmiş ya. Yine hoş geldin yine. Oğlum ben bunlarla ne yapabilirim? Bu güzelmiş, tamam. Tamam, güzel. Evim Şahin ne zaman kiral? Ne bileyim, kiral. Çok komik bir şey, amına koyayım. Bahçede hanım Barış Manço akapella. Türk saz mafya. Aa! Ay Fidan, affet beni. Evet, köylü bir çobanım. Hiç param yok. Lütfen aganın oğluna kaçma. Vallahi seni çok severim. Aşk daha önemli. Ay Fidan. Ay Fidan yapma. Gitme sakın. Gitme aganın oğluna. Ya bir şey diyeceğim. Bak. Vallahi bak, rastgele hakaret edeceksen et. Hiç sıkıntı yok benim için. Alışkınım zaten. Twitch yayıncısıyım. Ama hani böyle anaokulundan mezun ol. O zaman sakın banlamayın bu arada. Banlayacak modlar varsa banlamasın. Ya banlama! Adamı aç, adamı aç geri. Geri aç adamı, geri aç. Geri aç adamı. Geri aç abi adamı. Geri aç. Aç. Ayıp ettin bana. Niye mal dedin? He? Kral. Yok, ayıp ettim valla. Kalbimi cidden kırdım, biliyor musun?
Ciddi söyleyeceğim sana. Bak bana küçükken matematik hocam bir kere mal dedi öyle. Oğlum nereye gitti adam? Sağ ol eyvallah. O senin krallığın bu arada. Beni çok kırdın ama. Açıkça söyleyeyim sana. Matematik hocam bir kere mal demişti bana ilkokulda. O günden beri. Hani mal kelimesi çok ekstra üzüyor beni. Vallahi. Sadakat puanlarıyla alınan kanalı çaldır şeyi. Kanal şifresi yazıyor ekranda. Mal travmatizesi. Evet. Mal travmatizesi var bende.